Никогда не болей. Ayta ber, ayta ber. Asıqpa. Никогда не болей. Будь счастлив. Sımbat, sen ayt. Sımbat, endi sen ayt. Orıssha tilek. Orıssha oqıp júrseń. Ayarıw aytayın dep atır, Ayarıw. Sımbat, ayta ber. Balalarım, с днём рождения, быть умницей, маму, папу слушай, чтоб ты была достойной и чтоб ты была умной. Endi Ayak. Qazaqsha ayta bilseń. Balam, Bolmasa angliyskiy aytsa. Tanıs. Ayta berse, Ayarıw. Na, uyalshaq bolıp qalsın. Onday emes ediń ǵoy sen. Balam, qanshaǵa toldıń? Qansha ol? 5. Sen úlken qız boldıń endi. Aqılıń endi kóbeydi. Endi buzıq bolmaysıń. Endi jaqsı qız bolıwıń kerek sen. Tálpishtene bermewiń kerek. Mama, papanıń aytqan tilin alıwıń kerek. Ápsheler menen urıspaw kerek. Sińlilerdi húrmetlew kerek. Balam, sen meni tıńlap tursıń ba? Ha? Ya dese, balam. Ya. Ha, endi qattı ayqaylawǵa bolmaydı. Buzıqlıq islewge bolmaydı. Áne, tort, dáw tort mamań áne isletipti. Mıyaqta endi kúshli bir tamaq isletip atır eken. Seniń tuwǵan kúnińe húrmetine bunıń bári. Túsindiń ba, balam? Balam. Ya de. Meni tıńlap atırsıń ba sen? Tıńlap atqan joqsıń ba? Seni qutlıqlap atırman ǵoy men. Endi sen dáw qız boldıń. Endi sen kishkentay emessiń. Sımbat penen balam ekewiń endi bólek jatasıńlar ekewiń endi. Bólek bólmege. Iya. Qızǵanısh degen bolmaydı ózi. Iya, durıs. Biraq jılaytın adam boladı, qızǵanıp.